Feli, kenapa saya nampak kau tidak happy nih hari? Selalu kau datang, ada saja lipstick kau mau masih sama saya tuh. Alamak, Pan Kebi, sudah ada minum kah? Oh, belum mau nih hari, tapi saya mau masuk kelas makanya tidak lama lagi, jadi nggak sempat juga nih kalau kita dua mau bikin tim. Saya stres balik di Cido. Inilah nih macam balik-balik sudah begini nih. Ini pelajar nih kan balik-balik kasih tinggal nih menjawab soalan kebat. Tidak makan betul, kita ugut, kita ancam, kita pujuk, tetap orang kasih tinggal kosong di bahagian soalan kebat nih. Jadi saya pun tidak tahu sudah lama buat macam mana nih Puan Kebi. Kelas mana kah itu yang begitu teruk juga pelajar dia? Saya punya kelas nih bukan juga teruk betul nih Puan. Ini kelas kreatif juga nih, yang atas-atas juga ini dah. Kelas kreatif macam oke juga saya nampak kalau tahun lalu lah. Itu nih Puan, macam dia orang bukan tidak mampu menjawab, tapi macam saya nampak dia orang nih malas mau berpikir Pak. Sebab soalan kebat nih kan dia cuma perlu budak nih dia eksplosifkan soalan tuh, tapi macam dia orang tidak mau coba pun Pak, dia orang pasti biar kosong saja begitu. Oh, jadi sekarang yang kau nampak kalau itu soalan kebat dia orang tidak jawab langsung. Ya macam itulah Puan. Oke, setakat inilah kalau pemerhatian kau kan, apa agak-agak dia orang punya masalah tuh? Saya rasa dia orang ni macam tidak familiar, dia orang tidak biasa balik dengan soalan kebat ni. Sebab ya kan soalan kebat ni biasanya dia orang tanya benda-benda yang baru, tidak familiar dengan persekitaran pelajar ni. Jadi ya begitulah itu Puan. Memang dia orang kurang pengalaman lah untuk dia orang kurang tuh pengetahuan sedia ada, dia orang tidak dapat kasih relate dengan dia punya daily experiences gitu, tidak dapat jawab kebat. Kalau kau tengoklah itu keadaan kan, pelajarnya pun kau biasa sudah, dan majoriti pelajar kita orang Pandik juga, orang tempatan. Kau rasa berdasarkan kita punya persekitaran lah yang ada di sekolah, mungkin di rumah dia orang kan, apa cadangan kau, macam mana kita boleh bantu nih pelajar? Yang saya pikir-pikir ni ada dua lah yang kita boleh buat ni Puan. Satu, mungkin kita boleh panggil guru-guru pakar dalam mata pelajaran sains ni untuk bagi latihan kepada kita punya guru-guru cara untuk mau ajar nih pelajar cara jawab soalan kebat. Kemudian yang kedua saya pikir-pikir mungkin kita kena buat drill, kita kena latihan, kita kena latih budak-budak nih supaya familiar dengan soalan kebat. Jadi mungkin kita boleh bahagikan dia orang kepada 3 tahap. Tahap yang cemerlang, sederhana, lemah. Jadi itu yang kita buat supaya dia orang jadi lebih yakin, jadi lebih biasalah dengan soalan kebat. Oke. Saya tahu juga kau ramai kenalan di luar, mungkin ada guru-guru yang boleh membantu. Tapi kalau pendapat kau lah, siapakah guru pakar yang kita boleh jemput? Macam ada satu orang nih guru pakar di SMK Arsyad buat mungkin kita panggil dia kalau kita mau minta bantuan lah berkenan dengan teknik menjawab soalan sains. Oke, agak-agak bilang itu boleh diurus. Kalau sekarang mungkin dia sibuk lagi kan, sama-sama kita sibuk di musim exam, mungkin kita boleh jemput dia dalam, saya kira-kira mau jemput dia kalau tidak halangan lah, kalau Puan Kebi setuju kita jemput dia bulan Oktober. Bulan Oktober habis sudah kita punya pemeriksaan percobaan kan tuh. Ya. Mungkin lepas ini kita boleh tanya lagi kawan-kawan yang lain tuh, adakah orang pun senang pada masa yang sama. Yang kedua pilihan, kau bilang tadi mau buat drill, macam mana kau mau bahagikan itu pelajar? Kita guna keputusan kita punya pemeriksaan semester 1, kemudian bahagikan pelajar lah mengikut tahap cemerlang, sederhana, lemah. Kemudian daripada grup itu kita kasih assign lah guru-guru yang berkenaan untuk jadi macam facilitator lah untuk setiap grup tu, baru kita buat drill itu menjawab soalan kebat.
Kalau itu agak-agak bilakah boleh dilaksanakan? Macam paling bagus selepas itu kursus lah, yang kalau tidak halangan lah tuh yang kursus yang kita minta, kita panggil guru dari luar tuh. Rasanya dalam bulan November sesuai lah untuk buat ini drill untuk belajar. Oke, kalau berdasarkan kau punya perancangan tuh sekitar bulan November. Selepas itu mungkin kita boleh rancang yang lain. Oke. Tadi kau bilang mau masuk kelas, sudah kita doakan kan? Oke. Jadi agak-agak bila kita boleh, saya boleh dapatkan feedback apa yang sudah dilakukan oleh panitia. Isnin dapatlah Puan, saya jumpa Puan untuk bagi tahu apa update lah berkenaan dengan saya punya planning nih. Oke, kita akan jumpa lagi waktu rehat. Oke, thank you. Makasih Puan. Terima kasih. Selamat petang Tuan. Ya, selamat. Saya ada sesuatu mau bincang dengan Tuan. Apa tujuan apa yang menjemput Anda ataupun cikgu untuk jumpa dengan saya pada petang ini? Ini masalah daripada panitia sejarah. Memang sudah lama ya, yaitu tentang guru option sejarah. Dalam panitia sejarah semakin sedikit, Jadi kebanyakannya yang bukan option. bukan option. Jadi Iya. setakat ini ada berapa orang sih yang option sejarah? Kalau sesi pagi, kalau tidak silap saya, hanya ada 2 orang saja. Selebihnya adalah bukan option. Saya sendiri bukan option, tapi memegang jawatan ketua panitia. Jadi agak suka disitulah sebenarnya. Oke, jadi masalah cikgu ini menjemput untuk datang hari ini berkaitan dengan option lah. Ya, kalau sisi petang pun sama juga. Itu belum sama. Jadi untuk cikgu, apakah cadangan-cadangan cikgu untuk mengatasi masalah ini? Menurut saya untuk mengatasi masalah ini, saya cadangkan supaya mengadakan kursus pemantapan profesionalisme lah di kalangan guru sejarah lah, terutamanya yang bukan option, dan sentiasa mengadakan PLC terhadap guru-guru bukan option. Ada lagi yang lain? Contohnya yang tadi mengadakan, jadi kalau kita jemput untuk khusus dalaman itu, dari mana kita jemput punya guru untuk memberi khusus tersebut? Untuk mungkin lebih baik kita jemput pemeriksa kertas lah dari sekolah lain. Lebih bagus pemeriksa kertas lah, sebab dia lebih berpengalaman dan lebih mengetahui lah untuk memberi ilmu kepada guru sejarah yang bukan option. Pernahkah cikgu berjumpa dengan pihak pentadbir berkaitan dengan penambahan guru opsi sejarah ini untuk sekolah cikgu? Belum pernah lagi, tapi saya pernah berjumpa dengan ketua bidang untuk mengutarakan masalah inilah. Jadi setakat ini ada apa perkembangan yang berkaitan dengan guru opsi ini? Belum ada perkembangan, masih lagi 2 orang saja guru option sejarah kalau sesi pagi. Jadi kalau cikgu beritahu tadi berkaitan dengan bagi kursus dalaman guru-guru yang bukan option sejarah ini, rasanya cikgu ingin jalankan pada bila itu? Kalau boleh secepatnya mungkin lah. Lingkungan bulan berapa? Sebab kita ada PDPC dari Januari sampai Oktober. Lebih bagus awal tahun lah, bulan Januari, supaya guru-guru bukan option dia dapat masa untuk mempertingkatkan diri dia. Jadi maksud cikgu memberi pendidikan
Jadi kalau macam kursus dalaman itu nanti mungkin kita boleh gunakan peruntukan PCG sejarah. Oke, yang berkaitan dengan peruntukan PCG sejarah Atau itu terhadap terpulang dengan KP sejarah lah. Yang penting usaha untuk menambah atau memberi khusus kepada guru-guru bukan opsi ini berjalan dengan lancar untuk memberi impact kepada pelajaran guru-guru bukan opsi pada subjek sejarah. Ada apa-apa lagi? itu saja lah. Jadi saya harapkan ibu boleh jalankan kursus ini sebelumnya dan dapat memberi sedikit laporan dengan saya. Oke, silakan. Oke, terima kasih. Itu saja. Selamat pagi Tuan. Selamat pagi Cikgu. Inilah ini Tuan, saya betul-betul sedih ini Tuan. Saya tidak boleh tidur, tidak boleh makan ini Tuan karena masalah yang ini. Apa masalah Cikgu ya? Masalah saya ini Tuan, ini berkaitan dengan kerja kursus escape ini Tuan yang mau dihantar tidak lama lagi nih. Jadi masalahnya di sana ialah kita punya makmal komputer ini Tuan ditutup gara-gara masalah bumbu. Oh, bila lagi tuh Cikgu? Adi nilai ini Tuan masalah ini. Saya tidak tahu lagi tempat siapa lagi saya mengadu ini Tuan. Dengan Tuan saja ini, misal kau tahu lah. Saya tertekan sudah ini, muantar sudah ini kerja kursus tidak lama lagi. Tapi oleh karena masalah komputer ini umum daya yang rusak, jadi inilah yang memberikan saya tekanan Tuan. Iya. Sehingga kan saya tidak boleh mengajar lagi nih kalau masalah ini tidak boleh Iya, diselesaikan. betul itu Cikgu. Saya paham juga masalah Cikgu ini. Berapa orang pelajar Cikgu ini ya? Tidak juga ramai lah Tuhan, 10 orang. Tapi 10 orang ini pun kalau tidak dapat dilaksanakan kerja kursus ini, inilah masalah betul-betul ini Tuhan. Oke Cikgu. Apa yang mau Cikgu minta bantu sebenarnya? Begini Tuhan, kalau bolehlah Tuhan, oleh karena makmal komputer kita ini ditutup, tidak dapat dilaksanakan. Sedangkan kerja kursus ini dibuat dan dihantar secepatnya mungkin. Jadi saya memerlukan satu tempat yang boleh digunakan oleh pelajar bagi menyiapkan kerja khusus. Tempat itu mungkin kita boleh gunakan tempat yang lain selain di makmal komputer kita yang telah ditutup itu. Betul itu Cikgu. Kalau itu Cikgu punya ide atau cadangan, boleh Cikgu bagi di mana-mana tempat tuh. Di sekolah kita ini ada beberapa tempat yang saya rasa sesuai Tuhan. Satu yang kita boleh guna ialah yang makmal pusat akses. Jadi ada juga komputer di sana Tuhan. Kalau Tuhan benarkan. Dan yang kedua di makmal pro ada juga sana. Tapi itulah saya tidak main berani-berani guna Tuhan karena takut nanti guru lain yang guna tempat itu nanti saya kena cakap kau pandai-pandai apa siapalah kau ini. Jadi risau juga. Jadi saya minta pandangan daripada Tuhan terlebih dahulu, boleh atau tidak. Iya, bagus itu Cikgu. Sebab bukan juga kita main sebarang-sebarang masuk di milik nih. Ya betul Nanti Tuhan. karena marah pula oleh petani. Betul Tuhan. Itu inilah tujuannya supaya ini Tuhan. Soalnya Maksudnya takut nanti Cikgu, kena marah. kalau setakat ini Cikgu, yang paling Cikgu rasa paling sesuai lah yang pilih di mana tempatnya? Saya rasa yang paling sesuai di bilik Pro PL itu ini. Saya rasa lah. Tapi Pernah sudahlah buat kelas di situ sebelumnya. pernah juga, tapi itulah terpaksa minta kebenaran daripada penyelarasannya Tuan Jasmine.
Yes. Tapi itulah, dorang pun ada juga aktiviti PDPC yang dilaksanakan di sebelah petang. Jadi yang ini pun perlu dilaksanakan sebelah petang juga. Jadi double trouble ini Tuhan. Iya, itu memang betul juga, sebab tidak boleh juga kita masuk kelas tanpa ada jadwal khas kan. Iya betul. Jadi setakat ini Cigo yang paling Cigo mau selesaikan kerja khusus kan. Jadi oleh karena mau diantar cepat, Cigo perlukan komputer dan perlukan bekalan kuasa elektrik juga kan. Iya. Jadi Iya, betul. kalau selain daripada Makmal Progweli dengan Black Access, ada lagi tempat lain gitu kalau contohnya melanggar jadwal? Ada juga Tuhan, tapi ada masalah sedikit lah. Terpaksa kita bagi beban lah kepada pelajar. Di bilik RBT ada juga, tapi itulah kita terpaksa minta pelajar bawa komputer masing-masing dan mereka boleh buat di sana lah. Tapi itu pun bergantung kepada sama ada pelajar tersebut ada kemudahan komputer kah atau macam mana. Ya betul itu Cigo. Jadi macam cadangan itu pun saya rasa satu option gitu. Jadi tidaklah tertumpu di dua tempat itu saja. Iya. Kalau jadwal berlanggar pun tidak memberi masalah pada guru yang lain kan Cigo. Iya. Jadi saya harap mungkin dengan adanya ide dari Cigo ini kita dapat selesaikan kerja khusus itulah. Jadi kita punya PDP pun dapat berjalan, kerja khusus pun siap cepat. Itulah yang kita harapkan kan Cigo. Iya, itulah saya harapkan Tuhan. Saya tergagap-gagap sudah Tuhan, gara-gara saya risau betul ini kerja khusus ini lah yang mau diantar sudah ini Tuhan. Iya betul ya Cigo. Jadi Cigo teruskan saja. Kalau ada apa-apa hal nanti kita bincangkan kemudian, dan kita mintalah nanti kalau ada Cigo mau bincang dengan guru-guru yang lain, kalau perlu nanti kita berjumpa lagi lah Cigo. Iya, jadi maksudnya ini Tuhan, di mana kita mau pilih yang tiga ini? Satu dipilih RBT kah, pusat akses kah, atau program ini Tuhan? Kalau ikut ini bergantung kepada cadangan Cigo lah yang paling senang, yang paling mudah untuk bekerja dan tidak membebankan. Ya kalau boleh di tempat yang ada sedia komputer lah. Tidak payah lagi cari komputer bawa jalan-jalan. Oh, kalau yang ada sedia Tuhan di pusat program itu Tuhan. Kami tadi kok. Jadi Cigo sana ada teruskan sudah saja bisa lah. sedia. Jadi mungkin saya terpaksa lah jumpa Puan Jasmine ini kan Tuhan. Ya minta Atau Tuhan yang melakukan kepada boleh. Puan Jasmine. Nanti lepas ini kita terus pergi sana lah Tuhan. Oh iya. Oke, boleh kita jalan terus dari lepas ini kan Tuhan. Boleh Tuhan, boleh. Kita pergi lah ya. Ya, jadi saya mengucapkan terima kasih karena Tuhan menyelesaikan masalah saya yang terlalu lama sudah saya pikir-pikir nih Tuhan. Tapi Cigo tertidur juga lah malam. Ada juga lah keluarga tidur, tapi itulah bangun-bangun pikiran ini. Saya mau bantu di pelajar saya supaya dapat E. Walau 10 orang ini kalau boleh, saya mau semua dapat E. Ya 10 betul orang ini Cigo, Tuhan. sebab sekolah kita ini memang selalu orang bilang SMK Tandik saja banyak. Jadi Iya, betul. jangan kasih turun untuk pencapaiannya Cigo. Iya. Jadi susah lagi kita nanti. Saya akan usahakan Tuhan yang terbaik. Itu Cigo. Jadi kita boleh pikiran ya. Boleh Tuhan. Oke. Mungkin kita Boleh. sama-sama jumpa Puan Jasmine Tuhan. Boleh. Ada kita pergi ya Cigo. Iya, oke Tuhan. Terima kasih. Iya. Siap Tuhan, siap Cigo. Agak luar biasa. Cuma batuk. Sebelum mau opini nyaman, mesti kabar betul-betul maksud dulu. Sedang disebut kerja ini. Boleh masuk Pak. Halo. Silakan. Oke. Boleh duduk Pak. Silakan duduk. Selamat petang. Selamat petang Cigo. Selamat petang. Saya terpaksa panggil Cigo lagi. Macam biasa sudah Pak. Saya tidak biasa panggil kau Tuhan. Tadi saya panggil Cigo jarang. Pak, Cigo lebih bagus. ya kita ini orangnya lama sudah nih bersama. Cuma dalam hal ini lain sedikit lah.
ada urusan sedikit kan ya. Iya Tuhan. Saya jumpa nih sebab adalah masalah ini, masalah di sekolah di kelas. Jadi saya punya masalah ini Tuhan, Cigo. Harap-harap masalah yang begini. begitu berat kan Tuhan. Boleh juga di atas ini, cuma kita boleh bincang lah kan. Yaitu kelas saya ini ada satu pelajar, kelompok pelajar yang menyusahkan diri saya, tapi bukan susah sangatlah, cuma perlu kita atasi juga. Yaitu di kelas belakang saya nih, di sekolah saya ada satu kumpulan pelajar yang sangat lemah dalam penguasaan kemahiran menulis, terutamanya karangan. Panjang ini karangan Cigo. Jadi agak-agaknya kalau saya mengatasi masalah ini, karena Tuhan ini merupakan orang yang berpengalaman dalam bidang ini, mungkin boleh memberikan sedikit tips kepada saya lah, terutamanya. Sebelum itu Tuhan, Cikgu, boleh Cikgu jelaskan masalah yang macam mana itu Tuhan? Tidak mahir menulis, bagaimana? Apa boleh sebutkan secara terperinci masalah karangan itu? Mungkin Tuhan pun tahu juga, cuma mungkin Cikgu tahu juga nih masalah ini. Apabila kita cakap tentang pelajar yang tidak pandai membaca, tidak pandai menulis karangan, maksudnya semua masalah dia punya itu. Jadi ini masalah sudah tentunya dari segi penguasaannya untuk menulis karangan. Kita tidak cakap karangan yang panjang-panjang, yang pendek pun, ayat pun sukar untuk dia menguasai. Jadi bagaimana itu untuk cara kita lah mengatasi masalah ini? Sebab dia ini kalau menulis karangan tidak lengkap. Kalau dia disuruh 4 perenggan, dia dapat 1 perenggan pun sukar. Inilah masalah yang timbul di kelas saya ini, kelas belakang. Jadi Cikgu, pada pemerhatian Cikgu lah, apa sebab pelajar-pelajar ini begitu tidak menghabiskan karangan? Kalau saya cakap tidak, kalau saya cakap bodoh tidak boleh kan? Dan juga boleh begitu kan? Tapi pelajar ini sebenarnya lemah saja Pak. Yang begini, kita cakapnya biarlah macam disapa bahkan. Begini, tahap literasi mereka ini, terutamanya penguasaan 2M, membaca dan menulis ini memang terlalu lemah. Jadi ini yang menjadi masalah apabila mereka membuat karangan ataupun membina karangan, memang tidak boleh jalan lah. Memulakan karangan pun memang payah. Ini yang kita perlu, saya perlu jumpa dengan Tuhan ini lah. Jadi selepas tengok keadaan ini, adakah Cikgu sudah fikirkan cara-cara untuk mengatasi masalah tidak menguasai kemahiran menulis? Memang ada, 5 tahun sudah saya berpikir cara mengatasi. Memang dari dulu lagi ada sudah. Cuma apabila pelajar setiap tahun datang, jadi tahap pelajar ini memang setiap tahun ada masalah. Antaranya saya telah mengemukakan beberapa modul, membuat modul yang mudah-mudah, tetapi masih lagi berlaku kelemahan ini. Dan selain daripada itu, kami juga telah melakukan perbincangan secara bersemuka di antara pelajar dengan guru. Kadang-kadang kami melakukan juga motivator, apa yang satu itu Tuhan? Menti kan? Menti. Biasalah Tuhan ini sudah tua-tua begini kan, lama sudah ini, memang lupa sedikit. Menti ini realiti nih, kita lupa masalah ini.
Jadi pelajar yang sangat lemah ini, kadang-kadang kita terus berjumpa, suruh dia jumpa guru-guru yang berpengalaman lah. Terutamanya kalau daripada Tuhan kan, ada seorang pelajar yang sangat lemah ini, jumpa dengan Tuhan. Terus Tuhan akan berikan bimbingan lah kepada pelajar tersebut. Dan selain daripada itu, ada juga pelajar ini yang kurang ilmu pengetahuan betul nih, yang langsung termasuklah pemalas nih. Jadi caranya ialah perlu bimbingan barangkali daripada Cigo. Apa? Ada lagi? Iya. Kita kena gurau-gurau. Ini reality dalam kehidupan bergurau juga. Jadi Cigu daripada beberapa perkara yang Cigu pikirkan tadi, mana satu atau apakah cara yang Cigu rasa boleh diteruskan? Saya paham. Salah satunya ialah kami memberikan motivasi. 2 motivasi nih. Satu dalaman, satu lagi kami bagi motivasi yang terus dia nampak. Kalau dia pandai, terus kami bagi hadiah. Hadiah macam mana? Mungkin duit kah? Bukan rasuah, duit, ataupun mungkin bagi gula-gula dan sebagainya. Itu kadang-kadang berlaku juga dan nampak berkesan juga. Ada masa itu saya bagi satu himpunan besar, satu kumpulan lemah. Kalau dia menguasai karangan, terus kami bagi satu himpunan, belajar dia betul-betul. Nah, kemudian satu lagi, mungkin juga perlu minta maaf Tuhan, sebab Tuhan tanya apa tadi kan. Jadi inilah antara yang kami telah lakukan tadi, yaitu memanggil pakar juga lah, terutama pakar dalam kelemahan 3M nih. Mengira tolak lah, tapi yang 2 tuh. Jadi kami sudah buat begitulah, panggil orangnya. Jadi ada lagi Tuhan. Jadi Cigu sudah pikirkan bila dan siapa yang Cigu akan jemput untuk mengendalikan bengkel ataupun ceramah tersebut? Ya, dalam masa terdekatnya sebelum SPM, bulan April lagi saya sudah panggil sebenarnya, tapi waktu itu PKP bulan 3. Jadi oleh karena berlaku begitu, sebelum SPM ini memang kami akan panggil lah pakar dari, ada sana di Bukit Padang tuh, sekolah mana itu yang Bukit Padang tuh yang mahir-mahir Tuhan ada. Jadi kami sudah panggil satu pakar tuh khas untuk mengatasi golongan seperti ini, masalah pembelajaran. Ada satu kawan di sana, tapi belum lagi saya telepon dia lah. Baru apabila Tuhan tanya begitu kan, baru saya terpikir yang saya mau panggil dia. Satulah pakarnya. Boleh gitu Tuhan? Oh, itu cara yang bagus tuh. Cara yang bagus. Jadi harap Tuhan boleh membuat kertas kerja secepat mungkin dan menjemput supaya penceramah itu boleh bersedia atau meluangkan masa untuk tarikh yang Cigu sudah tetapkan itu nanti. Terima kasih Tuhan. Kebetulan baru kemarin saya sudah siap untuk kertas kerja untuk panggil itu penceramah. Jadi belum saya hubungi dia, tapi sudah siap lah. Bagus ya, bagus. Kebetulan kan. Ada lagi? Tidak apa-apa. Terus itu saya jalan Tuhan, Cigo. Itu aja masalah saya. Sebelum itu saya tidak tahu apa yang saya mau buat toh. Tapi sudah Cigo bagi begini, barulah saya macam luas pula apa yang perlu saya lakukan, termasuk kertas kerja. Nasib Tuhan sudi untuk dipanggil pada harinya, dan saya jumpa lah Tuhan kan. Terima kasih Tuhan. Cigu rasa masalah sudah selesai lagi. Bukan selesai, tapi akan selesai. Akan selesai. Jadi kalau selesai, takkan saya jumpa dengan Cigu kalau selesai. Mudah-mudahan selesai lah.
jadi terima kasih Tuhan. Saya mohon minta diri dulu. Sebab Tuhan pun saya nampak macam lapar. Boleh saya belanja kau? Oh, terima kasih Pak. Boleh. Boleh Pak. Jadi mari kita selesai lah. Oke,